Club Junta, building better Africa. Tikulandireni amalawi kuna kulikonse kumene muli lero pa 25 March 2025 ndikukhulupirira kuti mwachizolowezi komanso mukhulupirika ndi molungama pamaso pa Mulungu tikuyenera timuyamike. Mmene ndimayankhula masiku osonera kuti ukangodzuka ndi moyo choyambirira uthokoze kwa Mulungu. Ndi ambiri amene anafunanso lero kuti adzuke ndi moyo, koma kwa iwo ena sizinawachitire bwino. Iwe nzanga amene wadzuka ndi moyo, gwada pansi kapena yankhula kwa Mulungu wako mkati mwako kuti Ambuye dzikomo kuti lero ndaliona. Chimenechi chisakhale chopsinja mkati mwanu, koma muchimve kuti kuyamika kumaposa china chilichonse chimene munthu akuchitira. Kotero kuti pali chizungu china amanati God first, choyambirira tiziyamba tamuyamika Mulungu pambuyo zinazo. Tikuyamika chifukwa kuti leronso Mulungu atidzutsa ndi moyo wamphamvu wathanzi potengerapo kuti ndife anthu amene timachitidwa control ndi mphamvu za Mulungu osati tokha. Tikadzuka ndomwe timadzimva kuti ndife oyenera tikoza kuchita china chilichonse kwa munthu mzathu, koma sife otero. Amalawi nditakhala chete kwa masiku 4 kapena 5 chifukwa cha zovuta zimene zinatigwera. Dzulo ndinayamba kutulusa VN yongothokoza zimene zinachitika kwa onse amene anatengapo mbali. Lero ndifuna ndikupatsireni nkhani zikuluzikulu zimene zafika mu studio mwanga nthawi yonse imene ndakhala ndili chete. Muli ndi ine yemwe uja Pastor Moses Shumba, ndili muno mu studio ya Impiana Studio imene ndikupatsireni nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno. Koma poyamba ndimafuna ndikupatsireni nkhani imene ikuchitika ku ofesi ya DC mu mzinda wa Lilongwe, kuti pali anthu ena amene nthawi yawo yogwira ntchito idatha. Jambo kuziwa masono kunapengedwa chi system chimene chimangodula chokha salary ya munthu zaka zake zogwira ntchito zikakwana. Komano pali anthu ena amene apangidwa force kupitiriza kugwira ntchito amene wani ma driver amene akugwira ntchito ku office ya DC, koma nthawi yawo yogwira ntchito itatha. Chifukwa chani ma driver amene akupangidwa force kugwira ntchito? Nkhani yake nayo madriver amene wachifukwa choti agwiritsa ntchito komanso ndi akuchigawo chapakati kumudzi kwawo, agwira ntchito mu zaka zochuluka, komanso agwira nawo ntchito mu nthawi ya zisankho kumanyamula ma voters kupitisa kumadera kumene kuli kofunikira kuti zipite. Ndi system yonse imene amayendetsera zimene zikatikati mwa njira amayidziwa kwambiri madriver amenewa. Ndipo potengerapo kuti iwo ndi akaswiri pamagwiridwe a ntchito amenewa, awuzidwa kuti apitirize ntchito ngakhale nthawi yawo yogwira ntchito yatha. Ndicho chonena kuti azakwanitse kuzimbaisa mavoti kuchoka kumalo kwina kupitisa kumalo kwina. Ndipo madriver ena madriver amene ndi awa mayina awo Makiloi Michael. Ine sinimba ndikamayankhula nkhani manati ndimayankhula nkhani zimene zili maumboni, sinditulusa nkhani zimene ndibe nazo umboni. Ayi, ndinakana, ndimawapera mmawa. Makiloi Michael. Ndipo palinso driver wina Mr. Webers Palinji. Amenewa ndi madriver amene wanso ndi akazitape amene akuononga mbiri ya zinzawo ku office ya DC. Makamaka anthu amene akugwira ntchito ku office ya DC ochokera mchigawo chakumwera, mbiri zawo zikumayipitsidwa ndipo ena akumapangidwa ma transfer from nowhere chifukwa cha anthu amene wawa, anthu augogodi, akazitape kapena kuti ma agent a MCP. Ngati mukumbukira ndimanena kuti ku MCP kuli ma agent ochuluka kwambiri amene ali mu ma department. Ena takhati kwa achula ma agent oti sagwira ntchito, koma ntchito yawo ndi yomweyo ngodyera pamene alifotokoza za wina momwe ipitsa cholinga kuti iwo alandirepo ndalama.
ndiye ku ofesi ya DC ku mzinda wa Lilongwe kuliso maagent amene wawa ndibwerezenso mayina awo kuti mwamvesese: Makiloyi Michael komanso Rubens Palinchi. Madriver amene wawa ndi amene akugwirabe ntchito nthawi yawo itatha, koma akakamizidwa kuti azigwirabe ntchito cholinga akuti azizazimbayisa maballot box kuchoka nawo ku center kupita nawo ku malo ena. Akamadusa musomo ali ndi njira zawo zimene wamapanga akuzidziwa, so awawa ndi akaswiri kwambiri odziwa kuzembesa zinthu zabwinobwino zija. Tikutchula kuti mayina acho ngati anthu muzidziwa kuti anthu akukonzekera zoyipa kwambiri pa chisankho chimene chikubwerachi. Choncho madriver amene wandima akazitape amene akumayipisa mbiri ya anthu akugwira ntchito ku ofisi ya DC, makamaka amene akudziwidwa kuti awawa anachokera mchigawo chakumwera. Mbiri zawo sizili bwino, mayipisa chifukwa chonena kuti afuna akhalepo okhaokhawo a mtundu umodzi pa ofesipo azipanga zawozo momasuka. Izi za Malawi muzifufuze, muzitsatire, ndipo mupeza kuti ndikuyankhula zona. Madriver waso alipo, mukafufuze mayina amene wakwa DC mwapeza, ndipo mukawafunse kuti mwagwira zaka zingati ntchito akakuwuzani, ndipo bwanji mukugwira ntchito akakuwuzani zifukwa zimene akupitiriza kugwira ntchito. Amalawi, dzikoli linanunkha kalekale. Muchanayankhulira malemu Charles Benron kuti dziko lili kununkha mphira. Mphira ina mwa iyo ndi imene ikuchitika ku ofesi ya DC. Ndapusa ndi nkhani imodzi imene ikuchitika mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani imene ndiposi ndingawapa nkhani yachiwiri ndi yokhuzana ndi nkhani ya Malawi Electoral Commission. Ngati mukumbukira Malawi 2 weeks ago, kati si wiki yathayiso, ndinanena kuti msewu wopita ku State House pamene panamangidwa nyumba za Presidential Villa kuli meeting kukuoneka ndithu akuluakulu a MCP, achimwendo banda, komanso nduna yozona za malo ndi ena akuluakulu a MCP, komanso mkatikati mwawo mukupeza kuti muli anthu amene amagwira ntchito ku MEC, offices za MEC. Nyumba number 5 kumene kuchitika meeting imene ndinanena choncho akuluakulu, ngati mukumbukira, amene munakumbukira, amene munamvera ivini imene mutha kukumbukira Pastor Shumba anayankhula nkhani imeneyo. Lero nkhani ija ndi imene yaphulika kunena kuti amakakambira zofuna kuti awonjezere masiku ochitira chisankho, kuti chisankho chichitike chaka cha mwezi wa February. Amalawi, ndinu okonzeka kupanga chisankho chaka cha mawa kapena chaka chino? Kodi chisankho chimene ochitika chaka chiti chaka chatha? Chifukwa tilengesa kuchoka mchaka cha 2019 imene anasekida aphungu a nyumba ya malamulo agwira ntchito zaka 6 pofika chaka chino, pamene malamulo amenati phungu a nyumba ya malamulo, president kandi councilor agwire ntchito zaka 5 ndipo kuchitike chisankho. Now apapa afunanso kuonjezera chaka china cha namba 7 chimene afuna akhale akugwirabe ntchito aphungu a nyumba ya malamulo komanso president, zimene ku malamulo athu a dziko lino kulibe. Ndimafuna ndinene kuti Amalawi tisavomereze izi kuti zichitike. Ngati akudziwa kuti mayi Anabelo Ntalimanja ndi makomiti a maofficers awo ku MEC alephera kutumikira Malawi kugwira ntchito moyenerera, apange resign. They should resign immediately with effect, kuti Amalawi tisankhe new chairperson komanso MEC yatsopano. Chifukwa zimene zikufuna kuchitika mdziko muno sizinachitikepo ndi zachilendo, kuti mpaka na mu system ya MEC mukasowe maina okwana 2 million kuphatikizapo ma officers a MEC. Kuyang'ananso ma officers amene asowetsedwawo ndi achipani cha DPP. Kodi zikukhala bwanji ku MEC-ko? Mayi Anabelo Ntalimanja mukutani ku MEC-ko? Chifukwa ine ndikudabwa kuti pampando mene munakhala ino panakhalapo azimayi anzanu. Tikumbutse mwina mbuyo ngati anthu mungayiwale poti anthu simuchita kuyiwala. Mpando wa chair wa MEC panakhalapo mayi Anastasia Nsosa, ndipo ngati sindikulakwitsa anakhalapo kawiri konse. Kugwira teremu yawo ndikumaliza
nkulandirapo zawo nganthuso nkuzasankhaso mutewe mwina mchaka china chake nkuzagwiyaso nkuzamaliza. Perfect kugwira ntchito ngati munthu wamphongo, no mistake. Panabweranso mzimayi wina, mayi Madando, amene anatchuka kwambiri mchaka cha 2019. Mayi amene anagwira ntchito with a professional work mpaka anthu kwazonda kuti anabera chisankho. Kufufuza bwinobwino zati maya chisanabwere chisankho chinayenda bwino kwambiri mmene iwo anachigwiritsira ntchito. Mayi Jane Ansah, mavuto amene anapezeka ndi chipani cha DPP mchaka cha 2019 ndi omwewo amene anapezekanso mchisankho chachibwereza cha 2020 pamene panabwera chair wina osati mayi Jane Ansah, panabwera chair wachimuna amene zonenso anayigwira ntchito yabwino kwambiri. Perfect election. Now inuyo mayi Annabel Ntalimanja simunapangepo chisankho, mwangosankhidwa kumene koma zamba upezeka zambiri zimene zikulakwika ku Malawi Electoral Commission. Tinene kuti mukuchitira dala kapena kuti mukufuna MCP zilamulirabe kapena kuti ntchitoyo yakukanikani. Timati tipemphe Amalawi tonse titime pamodzi tinene kuti mayi wa ntchito yavuta, mwina si level yawo malingana mwina ndi ma classes, koma mwina tingopempha kuti meki yonse iphwasulidwe ndi Amalawi asankhenso meki yatsopano. Kumazonera kuti chisankho chisinthidwe 5 months yasalayi tikoza kusintha meki, anthu akoza kuyamba kulembesa 2 months anthu alembesanso ndipo zichitika. Timanena kuti musagwise ntchito mathematic machine, anthu alembese manyo, anthu azavote manyo, anthu azawerengere mavoti manyo, chisankho chizaulutsidwe manyo. Zimene ife tinazoera ngati Amalawi tinakambapo mbuyo mowirikiza kuti Amalawi tinazoerera zimenezo. Ife za chizungu zanuzo ayi, za mathematics zanuzo ayi, we are not ready for that. Ndinayankhula zimenezo mowirikiza kwambiri mbuyomu. Amalawi timaphika nsima, timakonola mphale, kukonolera muntondo, ndikuyinyika, ndikukayiyanika, ndikuyisenza pamutu, ndikukagayisisa, ndikubwera nawo ufa, nkuyanika, uume kakata, kuyamba kuphika nsima ndi manja, kuigawa nsima ndi chipande, nkuyika mu mbale, nkuyamba kudya ndi manja, kusamba m'manja, kumatema, kumapolesa, moto wapalilime, mpweya wapalilime, nkumayika mkamwamu, nkumameza nsima. Zonsezo mukazowerengesa manyu. Sitimagwisa ntchito mafoko pokudya, no. That is mathematics. Ife tinazoera manyu, kupiringa nsima, kuyipiringa bwinobwino, kuyika mkamwamu, kuyifewesa ndi mate, nkumeza manyu. Ndi timanena kuti kuvota so kukhale kwa manyu. Tisayuze mathematic machine ayi lero ndizi zamba kukusokerekerana. Kaya ni ma system ano mnofuna kuti mupange kuti muzinera kuti no system yapanga ujeni ndiye tiongezera masiku zimene za Malawi siti kulola. Still more we are in time. Anthu akuzaso kuyamba so kulembesa 2 months yokha. Mutapanga zinthu zamachawi zikoza kutheka pofika September la Malawi akavota. Muzimva zimene Amalawi akhala kulira kuti tatopa ndi chipanichi, tatopa ndi ulamuliro uwu, tatopa ndi utsogolo wa Lazarus Chakwera. Amalawi akulira ndiye musaonjezere misozi yawo mpaka kuti mu Masaya muchite mitsinje ya misozi kuli kulira. Amalawi akusowa zokudya, Amalawi akusowa ndrama, Amalawi akusowa zintchito, Amalawi akusowa pogwira. Mminda ndimwe munasokonekera, mminda mulibemo chilichonse. Amalawi akufuna utsogolo mmene ungathe kubwezeresa Malawi watsopano ndi kukonza soziko zinthu za mdziko lino. Sitikufuna kukakamira pa mpando for nothing. Tifuna tipemphe izizo la Malawi time pamodzi. Chifukwa pamodzi tonse titalima pamodzi tingakwanitse kuchotsa meki imene ilipoyi kuyikaponso meki ina. Mphamvu zinapasidwa kuti president asamasankhe mtsogoleri wa meki. Koma Malawi azisankha okha.
Kumano kusankhidwa kwa amayi Anna Biontali kunadabwisa kwambiri anthu ochuluka. Of course, the president. Koma zimene zikuchitika katikati monso pano nzodabwisa zosasangalatsa Malawi. Ndiye tunena kuti Malawi sitikulola, we are not ready for that. Please, Achakwera, Anna Biontali ndiye amene mwazungulira anthu amenewa. Musaonongetse Malawi amene mwamuononga kale. Malawi sali chimodzimodzi monga amene analili. Malawi akudabwitsa, Malawi akudzidzimutsa anthu, Malawi sakupasa anthu tulo, Malawi akuphesa Malawi ochuluka, ena kumazipha chifukwa chosowa pogwira. Izo zikuchitika mulamuliro wa Lazarus Chakwera. Ina Malawi mundivomereza. Tikangokhala chete tilakwitsa kwathunthu makamaka tialakwira ana athu, zidzukulu zathu. Koma tiye tichitepo kanthu mogwirizana limodzi, osasiyira ntchito ma activist okha, osasiyira ntchito andale okha, koma wina aliyense atengepo gawo pofuna kupulumutsa Malawi athu amene afuna kumezedwa mwachinsisi. Ndayankhula izi chifukwa kukumveka kuti akufuna kusintha madeti achisankho kuchoka chaka cha 2025 kufika chaka cha mawa mwezi wa February 2026. Zimene sizilizoona. Amalawi kodi tizingopsinjikabe alephera kupanga chitukuko ndi akapanga chitukuko miyezi 10 zitheka. Yankho nkumati sizingatheke. Ndiye tapasanje mwayi oti asinthe madeti. Zawavuta. Chitseko chawapana avomereze kuti ena abwere akanule chitsekocho kuti iwo adutse apulumuke. Otherwise, Malawi will be in trouble for so long. Ndimafuna ndiyankhule zimene zachitika ku State House kuti President kuitanisa mafumu amboma la Nkhotakota nkukaya honga later on nkumanena kuti mafumu aya nkumanena kuti Amalawi tonse tiyeni tivotere Chakwera ndi MCP. Ndimafuna ndiyankhule ndi mafumu adyera, mafumu akupha, mafumu amene simudziwa ntchito yanu. Sindikublema kuti munapita ku nyumba chifumu. Ndi kwanu munakayona mfumu yanu yayikulu inu ngati mafumu. Mwene amuzipita menge muzikalandirako nzeru zina kapena muzikamuongolera mtsogoleri wanu nzeru zatsopano. Osati kupita kukatingako ziphuphu nkumafuna kuti muziyapanga Malawi kuti akhale zitsiru. Amalawi anangokhala umuna osauka chifukwa cha dziko lawo, chifukwa cha utsogoleri wa dziko lawo, koma Malawi si zitsiru. Ndipo Malawi si dziko losauka. Izi zitimakamataza mifati ndi mwayi waukulu kwambiri. Mdziko muno tini mitsinje yochuluka, tini malo ochuluka, tili ndi mchenga ochuluka, tili ndi nyanja zochuluka, tili ndi nsomba nyanja zathu, tili ndi madzi ena kubali zina za nyanja zathu kupeza kuli mafuta, tili ndi kopa mdziko muno, tili ndi golide mdziko muno, timapanga simenti tokha konkuno, timapanga lime tokha konkuno. Malawi ndi dziko lotukuka kwambiri, lili ndi zinthu zochuluka kwambiri, koma sitimatha kuzigwisa bwino ntchito chifukwa chakusauka. Azungu akulemerera dziko lake lomwe lino kumachosa mu golide muno, kopa muno, mafuta tumva kuti mu nyanja ya Malawi alipo. Malawi sangakhale osauka. Tini migodi konkuno kayerekera uko kukaronga uko, tili nayo konkuno. Malawi sangakhale osauka. Malawi ndi olemera koma anthu a dziko la Malawi ndi amene ali osauka. Anthu amene amaona masomphenya kwambiri nkuona kuti dziko la Malawi ndi lochita bwino amalemera, ndipo ndi olemeretsetsa kuposa mwina maiko ena akunja. Koma vuto ndiona kuti olemera ndi ochepa. Kumene sali olemera ochepa musafunso kuti anzawo sakhale olemera dziko. That's why Malawi is still poor. Koma Malawi si dziko losauka. Timakamba kwambiri zimenezo tikaliona dziko lathu. Tikachita harvesting ulimi wabwino kwambiri tinapangapo chisazo ndi Malawi mubingwa muthalika mzimu wake use mumtendere. Analisintha dziko kuza kuti Malawi ndi kukhala ndi chakudya chokwanira nkumagawanso maiko anzathu. Zimenezo Malawi ambiri mwazionapo zikuchitika dziko lake lomwe lino. Koma nkhani ndionena kuti atsogoleri andale ena akalowa mgalomo amafuna kupondereza amacho ngati tiziachitira bawo iwo, tiziyapembedza ngati iwo ni mulungu, tiziyagwadira iwo chifukwa iwo alemeretsetsa ife ndi osaukitsitsa tizikhala akapolo awo, which is not good. Then mafani nene kuti mafumu musalowerere zinthu za ndale. Mumanena kuti inu simupanga nawo ndale, koma mumapanga ndale
chifukwa ndale zija mukuzitengano uko mwalandira kani ma 2000 kwa janu kani ma 50,000 kwa janu kani ma 100,000 kwa janu mine kumalandira amalawi amene mukozati avote chakwerawo simukagawira Mungu agawira mawuwo inuyo mukudya mukumwa tii ndi azikazanu ndi ananu sizoona zimenezo. Ndimeme amalawi musawamvere mafumuwa akakudyera ndamoko sana kugayireni iwo agula chimanga agula shuga agula sopo abunazisambira inu mulibe choncho mukugona ninjala mukukulukutika sizikuthandizana. Tiyeni tisankhe boma limene kuti chose mmavuto awawa mafumu adyera tiyadziwe kwanu kumene mukukhalako mfumu yanu ngati inapita ku State House musayimvere zimene ifuna kubweretsa kwanuko. Akanyenda muyenera muzilandira ulemu chifukwa mugwirisira ntchito ndi anthu anu zimene anthu anu akufuna. Koma ngati simukupanga zimene anthu anu akufuna mufuna anthu anu muziapangira zochita zimene niyo mwazitenga uko ulemu wanu uchoka. Izi zinde muzizidziwa. Amalawi akafuna kutopa akatopa Malawi amatopa. Musapangise kuti Malawi akhale dziko la chiwawa. Chisankho anthu asankhe amene akumufuna. Muzimva chisoni ndi msewu wanu kuchokera pa Salima paka Phatenga kukafika ku Nkhotakota. Msewu wanu mumaona bwanji? Msewu wanu mukuona bwanji? Kapena amene mumapita ku State House ku Lilongwe mwazera ku Nkhufi, mwazera msewu wa Nkhalango, ndiye mukuona bwanji msewu wa Nkhufi? Mwaona bwanji msewu wa M5? Sono muzinena kuti boma lifuna lipange chitukuko linali kuti linachokapo limayendayenda msewu umene osamaona amausiranji nokha muzikhala ndi mafunso abwinobwino nkumaziyankhaso nokha kuti kodi president ameneyi amatiganizira ndere yakunati ayi mundiwonjezere zaka zina 5 ndigwireso ntchito ndikonze msewu. Nthawi yonse amakonza msewu wake oti asanamizire zoti amakonza msewu ya Lilongwe. Msewu wa Lilongwe takhala unena kuti msewu uja ndi mphaso chabe ndipo programu ya msewu uja anayipeza ilipo kale ndalama zilipo kale angoyambisa nkupitiza ndiponso ndalamazo sizinabwere ku boma la Malawi. China yabwera yokha kuzakonza ndi ndalama zawo mwaulere kungotikonzera Lilongwe uja. Koma tifuna tifunse kuti ndalama zimene akhala kutolera iwo mdziko muno za misonkho ya Malawi mu matogeti mu ZMRA zikupita kuti sakukonzesera misewu akugwisa ntchito njira zanji. Mbuza kuti ntchito zawo zambiri nkugula manyumba maiko akunja nkutukula miyoyo ya anawo azipongo zawo azibale awo kusiya Malawi yakukulukutika. Tinapita kumaliro ku Nkata Bay ya Benilongwe pobwera tinazera msewu ozera wakukasiya. Ndamva chisoni kwambiri kuti ndalama zimene amalandira anthu atukula pakhomo akukasiya kaya zimapita kuti kuona m'minda mwawo amene tinasagana mundivomereza amenenso mwakhamudusa msewu wakukasiya mundivomereza. Minda yokasiya yompesa chisoni koopsa chimanga kulibe koma kuti ndi kwawo kwa president kumene agawa ndalama za nkhaninkhani za mtukula pakhomo. Mapeza kuti munthu mmodzi mwakati make mukulowa 1 million every 3 months 800,000 1,200,000. Kumano zema zapita kuti bwanji samagula fertilizer. Tikampaso mbiri ya fertilizer amene amalandira kwambiri ndi anthu akukasiya. Kuti fertilizer amene amathira kuti chimanga kulibiletu m'minda ndipo palibe nanga noti ineyo ndikolola mwina anthu awiri atatu okha mwina akhoza kupeza bwe koma the rest nothing. Zimatani mudziwe kuti Mulungu wakwiya nanu kwambiri amapanga njira popanda njira. Inu mumafuna mukomesere boma la kwanu kuti anthu akuvotereni koma Mulungu wafinya mbali ina kulibeko chakudya kukasiya. Amalawi ndinu mbona kukasiya amene mukumva viyeni angayi muvomere kuti ndipo simukuna abusa kunoko kuli njala. Tikachita compare ndi boma ladedza komanso mwina nchewu mbali ina ndiye tiyelekeze ndi kukasiyako tinene kuti mwina anthu akasiyawo azikagula chimanga kudedza azikagula chimanga ku Lilongwe ku mitundu chifukwa kwawoko kulibiretu china chilichonse. Mulungu akafuna kusintha zinthu Amalawi amasintha zinthu. This is just the warning. Mulungu amakwiya. Ndimalize ndi nkhani
Amalawi pamene tikukonzekera chisankho tiye tichenjere ndi ukazitape umene ukuchitika. Zambiri takhala tikukufotokozerani, takhala tikufotokoza tikuwulula ndipo zimakanika. Mulungutu amatikonda, Mulungu ali mbali yathu. Tiye tonse time pamodzi ndi liwu limodzi kunena kuti tikufuna kusintha boma ili basi. Amalawi Congress Party akugwisa kwambiri ntchito zigawenga achinyamata osiyanasiyana. Ndi nkhani yopesa chisoni kwambiri zimene dzulo ndimayankhula dzulo pa breaking news unena kuti chigawenga chija chimatchuka ndi kunyamula zikwanje kumakagawa kwa anyamata kuti zikakhala ni anthu mu ma demonstrations, zikakhala ni anthu a DPP amene achokera ku milandu ya gangata, zikakhala ni anthu apambowe, zikakhala ni anthu amene akupanga mademo ma civil servant. Zozoli chinagwidwa chigawenga chija muno wakunchesi, koma ngakhale ndi 1 hour yomwe sanathali musero achimwendo banda kuthamanga kupita ku polisi kwakumana ndi commissioner wamkulu wa Lilongwe Police Area 3 koza kuti panganiliriza anyamata amene wa with effect immediate. Ndipo those 3 guys were released on bail, free bail. As I'm talking, anthu agona ku nyumba zawo, milandu yawo yodziwikiratu. Kodi nkumanya choncho dziko likuyenda bwino? Ndiye nkumafuna kwamanga gangata kuti certificate, nkumafuna kuti azimanga ti Professor Thabita Mutharika, nkumafuna kwamanga kuti mayi ndani awo Mathanga, nkumafuna kumanga kuti atopere mulusi chifukwa kuti wakana kupanga nawo alliance. Amalawi tili ndi nzeru koma timaganiza, timalikonda dziko lathu, kumasula zigawenga nkumamanga anthu abwinobwino anomo. Kodi tikufuna tikwanilise mawu a Baibulo tino, masulani Baraba mangani Yesu mwana wosalakwa wa Mulungu? Amalawi tiye tiganizire. Ndamva chisoni kwambiri zimene zinachitika last week. Sindinayankhulepo ifa ndinali pa chisoni chachikulu kwambiri, koma lero ndifuna ndiyankhulepo. Ma civil servant akamati adafuna apange ma demonstrations, sapanga ma demonstrations adziwawa ayi, amapanga ma demonstrations amtendere, peaceful demonstration, chifukwa kuti iwaja ndi anthu ogwira ntchito za boma. Chimene iwo amangofunapo adandaule, madandaula waja amveke, aganiziridwe, kaya ndi ma payments awo aonjezeredwe, chimene amapanga ma civil servant. Ndipo ineyo chibaduleni 1969 kufika lero sinamve kuti civil servant wapangapo ma demonstration achiwawa, koma ndamva chisoni kwambiri mpaka na civil servant kukhapidwa, kutemedwa masana zuwa lilinga, anthu osagwidwa up to this date. I want to warn you all the civil servants in this country kuti musapange za chitsiru zimene mumapanga zija nthawi ya chisankho, kumakondera boma limene lilipolo, nkulibereka, nkumalikondera, nkumalibakira kuti liwinenso. Mwaona nokha sopano, chifukwa kuvulazidwa kwa nzanu ndi kwanu komwe. Inunso kukukhudzeni. Ndibwezesa mabwino ndikulonjeza ndikumemeza ma civil servant nonse apolisi. Chifanga apolisi ndamene muli anthu opesa chisoni kwambiri kamene ndankhani yoti ma civil servant ndino anthu opesa mavalidwe anu omvesa chisoni, madyedwe anu omvesa chisoni. Ngati simupanga katangale pansewu, ngati simupanga katangale kusero, ndoti mukagona ndi njala, koma ndinu apolisi. Koma mukati mumange nthu osalakwa, ndiye kumakhanga kuti mwalandira promotion, kumachitazo matama. Inu ya polisi inu mumakhala pasogolo kwambiri kupondereza Amalawi chifukwa kuti mwalandira ma 15 million, ma 15,000 kuti muteteze chisankho boma liwinebe. Koma boma lilipo la MCP la Chakwera. Please perekani mpata kwa Amalawi. Aziphunzitsi omvesa chisoni mulibenso ndi diru yomwe mungagwire ntchito kuti ndapangapo diru
choko chimene simungagulitsepo, dasta yeniyeni simungagulitsepo, makope yeniyeni simungagulitsepo. Ndina anthu oti anakupanani kale anakupanani, koma simumazimvetsa nthawi ikakwana ya chisankho chochi mumafuna muonese ngati ndina anthu odziwa kulikondera boma ndikumathandiza kuba. Koma ndina anthu olira kwambiri sale yanu. Ine ndimanena kuti munthu oyenera kulandira sale yochuka kwambiri mdziko muno ndi mphunzitsi. Chifukwa mphunzitsi amasula munthu, nkumusula munthuyo nkuzakhala minister. Mphunzitsi amasula munthu, nkumusula munthuyo nkuzakhala pilot. Mphunzitsi amasula munthu, nkumusula munthuyo ndikuzakhala ambassador. Mphunzitsi amasula munthu, nkumusula munthuyo ndikuzakhala mbusa. Mphunzitsi amasula munthu, nkumusula munthu nkuzakhala president. Koma iyebe akubira fumbi la choko. 2 plus 1 is equal 4. 4 minus 0 is equal 4. Basi akathapo akuweruka. Mwezi ukatha 150,000. Mphunzitsi mweyo akugona palendi, nyumba yake 80,000. Pano chimanga chadula 100,000. Munthu akulandira 150,000 akagula chimanga. Koma kangoti nthawi yachisankho yakwana akusankhani ndi kukhala presiding officers mayi. Akusani kuti mulandira ma 50,000 mayi. Kuyiwala mavuto onse amene makhamukumana nawo mu zaka 5 mphunzitsi. Civil servant. Ndifuna ndikuwunikireni kwambiri inu ma civil servant. This coming election musapange chibwana. Mwakhapidwa ndi omwewo mukapase mavoti, omwewo mukabakire, omwewo mukabereke. Shame on you. Mungu akukanthani. I'm just warning you. Amanena kuti wakutsina khutu ndi nasi. Ife sitikuyankhulira kupsa mtima, koma tikuyankhulira kuwawidwa kumene amalawi ambiri mukulira nako. Ife zimatikhuza ngati ma activist. Timakuyankhulira ife timalolera kuyika moyo wathu pachiso kuti aphe amange koma bora malawi azakhale pabwino. Koma ife tikamakunenera ife tikamayankhula timayankhula zimosaopa bomalo chifukwa bomalo ndimene tikulimbana nalo kuti lisinthe machitachitake oyipa amene akuonongesa miyoyo ya Malawi. So inu yomwe muti mukhale kumbali yathu mutithandizire, mumafunanso ife tizikhalanso pa moto kuti otcha mphechepeche kulakwitsa. Ma civil servant mwakhapidwa, ikhale chenjezo kwa inuyo. Mbuyo monsemu zimene sizinachitikepo kwa civil servant. This is the warning. Mukachita chibwana azakuphaniso. Mukachita chibwana azakuphani. MCP simanyengera. Amatenga amene awathandizirawo nkuchotsa miyoyo yawo. Inuyo mwini chitsanzo inu mukudziwa chimene zachitika mudziko muno. Mukuzidziwa singapa kukumbusani ngati ndinu ana. Kwathandiza bwinobwino ndrama, kwathandiza kunjiyajira munthu zose munthu kumeza kumaliza munthu ndikukamaliza. Muzisamala miyoyo ya ana ano. Muzisamalaso miyoyo yanu. Ndi bwino kulandira salale yochepa koma mukugulira zinthu moyenerera motsika mtengo. Nkumakhala pa dziko pano mumaphunzitsa ana anu kusiyana ndi kulandira ndalama zaphwamwamwa, ndalama zomwezo zikupasani mavuto tsiku lina sizona. Malawi wanunkha mphira uyu. Tiyeni timukonze tokha. America ndi yatituluka kale chifukwa cha zipanga zathu. UK ndi yatituluka kale chifukwa cha zipanga zathu. Kodi tokha soti kuza kubwezeresa kuti America jazoti Malawi sono wasintha tikachosa boma iliri. Koma ngati boma lili khalipo belili Malawi muno tivutika tifinyika. Ndayankhula zambiri lero. Vyeni yangazi ndayankhula yaitali kwambiri ifa ndakhala masiku ambiri osayankhula. Mafuna Malawi ndikupasani zimenezo mudzidziwa kuti dziko lathu lino titha kulikonza tokha, titalimba mtima. Koma tikasankha kusankha kudya ndrama zamagazi, kudya ndrama zosakhesera tukuta, tivutika mzaka 5 zikubwerazo. Tizalira ching'ang'azi ndipo Mulungu azakhangati watiwala mujanapangira ana Israeli mdziko la Igupto. 400 years ali ku Igupto ali akapolo. Ndefe liti khalenga khaye 20 years tili mu kapolo menewo. Tilimba, tikhala ndi moyo, aziphande angati ifa cha mavuto. Aziphande angati ifa cha ngongole. Taganizira miyoyo ya anzathu amene apita mosadziwika bwino.
ndiye ife ndife ayani. Mawa wabwino, Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Mkango weniweni wa Malawi sumachita mantha. Umayankhula, umabangula, umayenda, umakafika, umakaponda kufuna kuteteza Malawi. Mwana wa Nankoma ndiye mayi anga ondibereka. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.